Абон Хуссар Ирыстоны мысынц 1902 азы геноциды амӕттӕгты. Уӕд гуырдзиаг меньшевиктӕ амардтой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. 15 000 фӕмард ӕфцӕджы сӕрты Цӕгат Ирыстонмӕ куы лыгъдысты, уӕд. 40 000 цӕрӕджы ӕнӕбары сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой. Республикӕйы президент Гаглойты Алан дидинджытӕ сӕвӕрдта 13 коммунары цыртдзӕвӕныл. 2002 азы дыууынӕм июнь республикӕйы нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны геноциды амӕттӕгты мысӕн бонӕй бӕрӕг ӕй кӕндзысты ӕрвылаз. Абон мӕнӕ цыдыстӕм, цӕмӕй сын сӕ рухс ном ӕрхъуыды кӕнӕм. Сӕ рӕстӕг куы уыдис, уӕд ном ныууагътой, тых ныууагътой, кӕсӕты хъӕбул мӕнӕ ӕвзонг фӕсивӕд нымохӕссы сӕ номӕй хъару дӕттынч. Афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд нын бар дӕр нӕй, цӕмӕй сӕ ферох кӕнӕм. Нӕ дарддӕр мах дӕр хъуамӕ кӕстӕртӕн дӕттӕм, цӕмӕй сӕ хъайтардзинӕдтӕ равдыстой нӕ размӕ, нӕ хистӕр фӕлтӕртӕ ӕви рох ма.